Jangan-jangan pada main ke hutan larangan lagi. Hah? Si Tanyun juga kagak ada? Juga nggak ada, Bang. Udah, lu tenang. Tarik nafas. Tahan di perut. Kepala agak nunduk. Mata agak nyureng. Ah, ngapa jadi kayak banteng, abang bercanda mulu ah. Si Mancung, si Abdel, sama si Tanjung. Gimana nih, Bang? Ayo cemas banget. Dia malah gemas. Cemas harusnya. Ih, gemas. Emang anak bayi, gemas, gemas. Khawatir. Babe masih kenyang. Tadi udah makan pas di pengajian. Ini, pada makan nih. Ini bikin jengkol. Endol, udah makan, makan. Beh, ayo boleh nanya kagak? Mau nanya apaan? Kalau nanya PR sama nyak lu tuh, dia ranking 1 pas TK. Bukan PR, Beh. Tapi apaan? Kalau ngomong tuh jangan setengah-setengah. Bikin orang penasaran aja. Talking, buruan talking. Beh, talking itu jalan-jalan ya? Kalau bahasa Inggrisnya jalan-jalan, walkie-walkie, sotoy deh. Ih, dibilangin. Gini, Beh. Emangnya hutan larangan tuh benar ada ya? Setahu Ahe yang Ayah tahu itu hutan lindung, hutan Swaga Marga Satwa. Ayah belum pernah denger tuh ada yang namanya hutan larangan. Sama siapa sih yang resmiin? Babe yang resmiin tuh hutan. Hah? Babe yang resmiin hutan? Kayak pejabat aja. Babe kan emang pejabat. Pejabat RT di kampung ini. Tapi Beh, bener nggak sih gosip kalau orang yang datang ke hutan larangan tuh nggak bakal bisa balik lagi? Iya bener. Kenapa lu mau ke sono? Enggak, cuma nanya doang. Afdel. Awas sih, kalau ampe Afdel main ke hutan larangan itu, Nyak kagak bakal ngakuin Afdel jadi anak Nyak lagi. Emang kenapa sih, Nyak? Ampe segitunya? Emang kenapa ya di sana tuh banyak setan? Lah iya, banyak demit, banyak siluman, banyak penyihir. Ya, asal lu tahu, Babe nemuin Nyak lu, itu hutan larangan. Denger loh. Bang, kurang apa sih, Bang? Jadi istri yang baik buat abang, udah. Jadi ibu yang baik buat anak-anak, udah. Kurang apa, Bang? Ini kurang cantik kali. Oh ilah, bunga matahari aye udah berkembang. Cakep banget ya. Kalau mau berkembang, bunga deposito, jangan bunga gituan. Emang abang punya deposito? Lagu. Del, makanan burung udah mau habis nih. Nanti lu beliin lagi di pasar. Iya, Beh. Beh, lanjutin obrolan kemarin malam. Emangnya bener ya pernah ada kejadian orang nggak balik di hutan larangan itu? Iya, pernah. Kok kagak bisa balik sih, Nyak? Kuncinya hilang kali. Mana ketehe. Tapi Babe sering ke hutan itu, tapi kok bisa balik? Babe lu tuh nyari kayu bakar cuma sampai perbatasan hutan, kagak nyampe tengah. Dia kan takut sama macan. Emangnya Nyak kagak takut sama macan? Kagak lah, macan ketemu Nyak ngajak nongkrong. Emangnya Nyak punya ilmu ya buat nakut-nakutin macan? Bang, kalau Nyak mah nggak punya ilmu nakutin macan, tapi nakutin babe. Nyak nih beneran macan. Macan, manis dan cantik. Nyak dulu mantan model nih. Nyak lu tuh emang jelmaan macan. Siluman macan dong, Be. Buktinya babe nemuinnya di hutan. Jangan nyelak nyandiri. Iya, Nyak, maaf. Lu sih. Ih, babe kan juga ikut-ikutan. Pak RT! Pak RT! Aduh, Pak RT. Gawat, Pak RT. Ih. Aduh, ayo lemes, Pak RT. Pak Ali kenapa? Gawat, Pak RT. Anak ayah pergi ke hutan larangan. Si Sekar berubah jadi burung. Hah? Si Ramdan berubah jadi patung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Nyak, Babe, Abang udah pulang. Aja si Del, malam-malam gini baru pulang. Seharian pergi kagak pamit. Iya, Bang. Kita-kita pada khawatir tahu. Maafin ayahnya, Beh. Ayah habis pergi ke hutan larangan. Hutan larangan? Nyak, ngomongnya pelan-pelan aja, kagak usah kenceng-kenceng kayak pakai toa. Hutan larangan sama siapa lu? Hah? Jadi gini, ayah pergi sama Hamid sama Dinda. Terus? Ayah doang yang bisa balik. Hah? Doang yang bisa balik? Maksudnya? Jadi gini, hutan larangan tuh benar ada penyihir jahatnya. Si Nina disihir jadi burung, si Hamid disihir jadi patung. Dinda jadi burung, Hamid jadi patung. Takutnya, Bang. Ini bisa nggak? Biasa aja nih meluknya ini, biasa aja. Sampai dikekep gitu kayak ayam ungkep. Maafnya. Tapi, oh syukur deh, syukur ah. Lu gak kenapa-napa, kagak ada kekurangan, kagak ada lecet. Aduh, Nya, ngapain sih sama saya kayak squishy aja? Lagian lu juga sih bandel, babe lu udah masang plang dilarang memasuki hutan larangan. Lu main masuk aja. Iya, Nya. Ayo minta maaf. Ayo juga ngedrop banget nih. Awalnya kita pergi bertiga, kayak trio macan. Pulangnya sendiri. Mana gelap lagi jalanan. Bang, Bang, semua masalah cari polusinya kok. Solusi, Cung. Solusi. Kalau polusi itu kebiasaan babe tuh buang angin. Iya, maksudnya itu. Begini babe jadi sasarannya. Nah, udah, ah. Jadi ngebahas buang angin. Ini gimana nih caranya ngebebasin temen-temen lu? Nya, ayo boleh minta sesuatu kagak? Ah, minta apa? Jangan bilang lu mau minta izin bawa adik-adik lo piknik ke hutan larangan itu. Never! Kagaknya, ayo juga udah kapok sama kejadian tadi. Tanaman bunga mataharinya yang Nya beli di pom ini udah berbunga kan? Udah. Ayo boleh minta satu untuk dipetik kagak? Buat apaan? Nanti ayo jelasin di adegan selanjutnya, Nya. Kalau sekarang kepanjangan durasinya. Udah ambil aja besok. Udah, makasih ya, Nya. Keluar. Del, udah jadi begini. Adik lakinya kok pakai bunga-bunga. Hei Abdel, lo kagak boleh irian sama adik lo yang cewek. Jadi ikutan dandan begini. Ayo bisa jelasinnya, Be. Jadi kemarin Ayo ke hutan, Ayo ketemu kakek tua. Hah, yang namanya kakek tua, kalau muda kakak. Dia ngomong apa? Jadi tuh kakek gurunya dari penyihir jahat tuh. Terus lo diapain? Orang lagi cerita jangan dipotong dulu apa sih? Ah, Ayo kagak diapa-apain, malahan Ayo dibantuin. dibantuin apaan? Dibantuin biayain sekolah lo? Kan, Be. Jangan diselak dulu orang lagi cerita. Nah, jadi tuh kakek ngasih tahu kelemahannya penyihir jahat yang dulunya itu mantan muridnya. Hah? Kok dia ngasih tahu kan dia gurunya? Hah? Orang lagi cerita diselak mulu. Anak-anak, mother and father pulang. Hah? Kandang lu kotor banget sih. Bukannya bersihin sendiri, ambil sapu kayak di belakang. Lu ini kan burung perempuan. Kalau lu males, gimana mau dapet jodoh? Nah, jawab aja lu kalau dinasehatin lah. Bang, Apaan sih? oh, anak-anak kagak ada di rumah ya. Ini jangan-jangan pada main ke hutan larangan lagi. Hah? Si Tanyun juga kagak ada? Dia kagak ada, Bang. Udah, lu tenang. Tarik nafas. Tahan di perut. Kepala agak nunduk. Mata agak nyureng. Ah, ngapa jadi kayak banteng abang bercanda mulu ah. Ye, biar enyak tuh cooling down. Cooling down, cooling down. Main aja tuh sama burung. Anaknya kagak dipikirin. Mau disamain lo sama burung. Aduh, ay khawatir banget sama keadaan anak-anak kita. Si Mancung, si Abdel, sama si Tanjung. Mana nih bang, ay cemas banget. Dia malah gemas, cemas harusnya. Ih, gemas, emang anak bayi, gemas, cemas, khawatir. Siapa yang ngomong gemas sih? Abang juga cemas sih. Kelihatannya aja cool. Padahal tuh hati abang tuh mikirin. Wah, cemas begini bang, ngete-ngete, ah, nyantai. Mau sekalian ayo bawain gorengan sama kue, ah, biar tambah asik. Boleh tuh. Wah, abang, anak kita tuh lagi menghadapi situasi yang bahaya. Jadi emang kagak bisa dinyantai-nyantai begini. Terus saya harus gimana? Poco-poco, taruh jumba. Koprol lo dari genteng pohon kelapa depan rumah kita. Koprol. Emangnya abang sunggokong? Pokoknya abang harus ke hutan cari tahu apa yang terjadi sama anak kita. Udah kita bantu doa aja. Nggak cukup bang, nggak cukup sama doa. Pan si Mancung punya senjata bakal ngalahin tuh nenek sihir. Abang yakin tuh Mancung bisa ngalahin tuh nenek sihir. Yaudah deh. Ayo mau ke hutan aja, terserah abang mau ikut apa kagak. Hah, emang lu berani? Berani demi anak-anak kita dan pertanggungjawaban seorang ibu. Paling lu ngompol di celana. Bang. Ikut yuk. Katanya berani. Udah, ayo ikut. Iya. Ini teh bawa nggak nih? Gak usah. Oh, iya. Piknik lo. Gue seduh. Hah?